Агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба агәаҭарақәа хациркит ахәышәтәырҭа адкыларҭа аҟынтәи. Араҟа аҳақьымцәа изеиҭарҳәеит ахәышәтәырҭа аусушьа, ковид-19 зыхьуа ауаа шрыдыркыло атәы. Уаанӡа ахәышәтәырҭа ашҭаҿы амшьамба ргыланы ачымазаҩцәа рыдыркылозҭгьы, уажәшьҭа дара акадраҿ ижәбо ахыбраҟны ирыдыркылоит. Иара убас аминистр Гәдоуҭа араион асанитартә ҳақьым хада Инга Ҷанԥҳаи, Гәдоуҭа араион ахада Баграт Боџьгәеи дрыцны араионтә хәышәтәырҭаҿы еиҿкаау акислородтә станциа гәеиҭеит. Астанциа аргылараз аусурақәа цон ԥшьымз, иагьақәхарџьуп 16 миллион мааҭ инарзынаԥшуа. Аҳақьымцәа иазгәарҭоит, иара даараӡа ицхыраагӡоуп ачымазцәа рыхәышәтәраҿы ҳәа. Анаҩс агәабзиарахьчара аминистр иахәҭоу ахыхьчагатә маҭәақәа ишәҵаны, азона ҟаԥшь ҳәа изышьҭоу ахь дыҩналеит. Уаҟа иара апалата цыԥхьаӡа дыҩналан ачымазцәа драцәажәеит, ргәабзиара дадҵаалеит, аҳақьымцәа русура шеиҿкаау лабҿаба ибеит. Араҟа иахьатәи аамҭазы ишьҭоуп 32-ҩык ауааԥсыра. Урҭ рахьынтә 16-ҩык рҭагылазаашьа бааԥсуп. Иҟоуп иара убас 11-ҩык згәабзиара еиҭашьақәзыргыло, макьаназы ахлаԥшра зҭаху. На поправку идём. Ну, слава Богу, слава Богу. Извиняюсь. Так, всё чисто. Хорошо. Сейчас там вам легче, наверное, так лежать. Дышите, как вам легче, лежите. Сотрудники у вас великолепные. Здесь, конечно, немножко кадровый состав побольше, если массовых профессий, а так они С этим тоже занимаемся, они тут, так, да, справляются, есть я вижу, да, справляются. Моменты, да, но Но всё равно, спасибо. Конечно, Агәыбзиара. Агәыбзиарақәа шԥаҟоу? Ничего, всё хорошо. Ну, хорошо. Уже на поправку, завтра домой. Всё. Большое спасибо всему персоналу. Апандемиа ҟалеижьҭеи Гәдоуҭатәи агоспиталь аҟны аус зуа аҳақьымцәа ацхыраара рыҭаразы арахь иаарышьҭуан ҳтәыла егьырҭ ахәышәтәырҭақәа рҟынтә амедицинатә усзуҩцәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿ иҟан ахәышәтәырҭаҿы зыда ԥсыхәа ыҟам асанитарцәагьы. Уажәы аҭагылазаашьа злаҟоу ала, ковид госпиталь аҟны аҳақьымцәа разымхара азҵаара шыҟоу убарҭоуп. Ачымазаҩцәа ахьышьҭоу апалатақәа рҿы аҳауа аҭышәынтәаларазы амаругақәа рышьақәыргылара азҵаара аӡбара ҳгәы иҭоуп ҳәа азгәеиҭеит ҳтәыла агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба. Ҳаицәажәеит, ҳахәаԥшит, аҩныҵҟагьы ҳҭалт, аҳақьымцәа ҳарацәажәеит, ишьҭақәоугьы ауаа ҳарацәажәеит, апроблемақәа иҟаз, иҟоума, ишыҟоугьы ҳарацәажәан, абра Ҳазираҭ Леварса-иԥагьы ҳаиҳәеит. Уи апроблемақәа хәыҷык иҟоуп, усҟак ду апроблема ҳәа акы ыҟам, аха убри атехнический момент ҳәа зышьҭоу убри апроблемақәа ыҟоуп, кадровый, абри ауаа ротациала абрахь иаауа ҳәа, убри апроблемақәа хәыҷқәак ыҟоуп, убри сара исыӡбарц сҭахуп, сылақәа рыла сахәаԥшырц, аҩныҵҟа сҭаларц, аҳақьымцәа саарацәажәарц, иҟоу ишышьҭоу, ҳауаажәлар абрахь иаауа, ихәышәтәуа, иаахәышәтәра зҭаху абра ачымазаҩқәа ишьҭақәа, абрахь усгьы саарацәажәеит, амедикамент аганахьала ишԥаҟоу, даараӡа иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, Ҳазираҭ Леварса-иԥа, ҽазныкгьы саауеит. Иҟоуп амоментқәа, абра Урыстәыла аганахьала ицартә, убрахь ахәышәтәра, аскорый помощь ала, усоума, реабилитациахоума, убригьы иҳаӡбоит, ҳцәажәоит, ҳҭел ҳасуеит, аҳақьымцәа ҳарзасуеит, аконсилиумгьы ҟаҳҵоит. Иҳәатәуп Гәдоуҭатәи аковид госпиталь аҟны аҭагылазаашьа ԥсахрада ишаанхо. Иҟоуп згәабзиара еиӷьхо, иҟоуп згәабзиара еицәахо, аха аҳақьымцәа ааԥсарак ҟамҵакәа ачымазцәа зхала аԥсыԥ алагаҩагара зцәыуадаҩу ирхагьежьуа, еибарыҩуа ахәшәқәа рызнаргоит, хылаԥшра рырҭоит. Агәаҭарақәа хыркәшо агәабзиарахьчара аминистр иҭабуп ҳәа раиҳәеит агоспиталь аҟны ззанааҭтә уалԥшьа назыгӡо аҳақьымцәа. Иазгәеиҭеит агәаҭарақәа раан иалкааз апроблемақәа рыӡбара напшадыркуа. Лаура Қаԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.